27 октябрьдә 25 яшьлек юбилейен хөрмәтле агыйнәй Фәния Галләм кызы Хафизова билдәләй. Уның якындары, тормыш иптәше Хаят Ислам улы, балалары Салават, Фидания, Резида, килене Люзия, кияүләре Исват, Рәмил һәм барлык ян-янсәрдәре тәбрикләй. Ул Ярмәкәй районы Әбделкәрим авылында Галләм Фәррах улы менән Зәйнәп Әглиулла кызының гаиләһендә дөньяга килгән. Атаһы һугышка киткәндә уга 4 яше лә тулмаган була. Һуңгы осрашуларын, баласы хатирәһен еш иҫкә ала Фәния Галләм кызы. Һугыш елдарының әсеһен-сөсөһен күп татый. Атаһы 1944 елның гыйнвар айында каты ярәхәттәрдән һәлак була. Фәния Хафизова тыуган авылында белем алгас, колхозда эшләй. Алдынгы һавынсы исеменә лайык була. 1958 елның сентябрь айында авылдың иң сибәр егете Хаят Ислам улы кызны урлап алып кайта. Улар инде 64 ел тату гомер итә. Бәхетле гаиләләр 3 бала үстерә. Гаилә башлыгы колхозда тракторсы булып эшләй. Иртәнен алып кискә тиклем басу эшләрендә була. Балалар, йорт, хуҗалык эшләре Фәния Галләм кызы иңенә ята. Ул балаларына яхшы тәрбия бирә, югары белем алырга ярдәм итә. Улы Салават гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәре Маршал Чуйков медалы белән бүләкләнгән. Кызы Фидания 42 ел укытучысы булып эшләй. Ул да күп мактау грамоталарына, рәхмәт хаттарына лайык. Кинияләре Резида баш бухгалтер. Хафизовтарның 6 yeәне, 8 yeәнсәре бар. Уларды тәрбияләүдә лә өләсәйдән өлеше зур. Yeән-yeәнсәрдәре лә олатай өләсәйдәрен хөрмәт итә, хәлдәрен белешәләр, ярдәм итәләр. Кадерле әсәйбез, һине тыуган көнең менән ысын күңелдән котлайбыз. Көндәрең шатлык менән үтһен, гомер юлың озын булһын. Безгә терәк булып, атайыбыз менән бергә артабанда матур яшәгез. Төпле кәңәшең, йылы һүҙең, нурлы йөҙөң өсөн рәхмәт ди хат авторлары. Әсәй тиеп әйтеү шундай рәхәт. Рәхмәт әсәй, һәммәбездән рәхмәт. Әсәй булдың, әсәй булып калдың, һәр көнеңде безнең өсөн яшәп. Тыңларһыңмы яшьлек хистәремде, йырҙарыма һалып йырлаһам. Ҡаршы төшмәҫһеңме йөрәгеңде, мөхәббәтем менән сорнаһам. Минең менән тормош һуҡмағынан, риза булырһыңмы үтәргә? Айырылғанда вәғдә бирерһеңме, ҡабат ҡайтыуымды көтәргә? Минең менән тормош һуҡмағынан, риза булырһыңмы үтәргә? Айырылғанда вәғдә бирерһеңме, ҡабат ҡайтыуымды көтәргә? Ашҡын улы йөрәк көтә көндә, уртаҡ таңдың һыҙлы батҡанын. Йәшлегемде йырға һалған саҡта, ҡушылып йырларһыңмы аҡпағым? Ҡайтҡан саҡта сарман буйҙарына, яндарыңда мәңге ҡалырға. Ҡырғышым ташлап ҡырыт яҡҡа, сығарһыңмы ҡаршы алырға? Ҡайтҡан саҡта сарман буйҙарына, яндарымда мәңге ҡалырға. Ҡырғышын ташлап ҡырыт яҡҡа, сығарһыңмы ҡаршы алырға? Rиза булырһыңмы үтәргә? Айырылғанда вәғдә
Құшақта сарманы бұйдарына, яндарында мәңгі қалырға. Қырғышын ташлап қырық яққа, сығархыңмы қаршы қалырға. Сығархыңмы қаршы қалырға. Сығархыңмы қаршы қалырға. 24 октябрьдә Хикән яшьлек юбилеен Фәрзәнә Хәмидуллина билдәләй. Ул Йәнсура районы Бурангул авылында туып үсеп, әлеге вакытта Үрге Муйнак авылында дөнья көтә. Тормыш юлын Ишмырда Мөхәммәдияр улы менән бәйләп, 8 балага гомер бүләк итә. Фәрзәнә Гайзулла кызы хаклы ялга сыккансы, фермала һавынсы була, алдынгылыкты бирмәй. Был турала уның бихисап грамота медалдары, рәхмәт хаттары исбатлай. Язмышы еңелдән булмай, бала кайгыларын кисерә, тормыш иптәшен югалта. Аллага шөкер, олы яшькә итһә лә, тормыш сынаударына бирешмәй матур дөнья көтә. Өй эсе балкып, һәр вакыт тәмле аш һәйәтләре аңкып тора. Тәҙрә төбе һайын матур-матур сәскәләр күҙ яуын ала. Әсәйбеҙ егәрле, йомарт, алсаҡ кеше. Бер дә тик тормай. Ишек ҡағыусыларҙы һәр ваҡыт яҡты йөҙ, тәмле аштары менән ҡаршы ала. Йылы һүҙе, төплө кәңәше, күстәнәстәре менән оҙатып ҡала тип һоҡлана балалары. Ҡәҙерлебеҙ, һиңә ғүмерҙең иң оҙонон, бәхеттең иң ҙурын, шатлыҡтарҙың иң олоһон юллайбыҙ. Яҡты алтаңдар, зәңгәр күктәр һинең күңелеңде һәр саҡ яҡтыртһын, балҡытып торһон. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, һәр атҡан таңға, килгән яҙҙарға ҡыуанып, үткән ғүмергә үкенмәй, балаларыңдың изгелеген күреп йәшә, әлегеләй алсаҡ йөҙлө, изге күңелле булып, ауырымай, һыҙланмай, оҙон-оҙаҡ ғүмер итәсәй. Иң изге теләктәр менән улы Ильяр, килене Эльвира, ҡыҙҙары Илүзә, Фирүзә, Гөлүсә, Гөлсирә, Гөлгөнә, кейәүҙәре Дамир, Айнур, Шамил, Ришат, Рим. 8 ейәне, 6 ейәнсәре һәм 1 бүләсәһе. Хөрмәтле Фәрзәнә Гайзулла ҡыҙы, Хикән йәшлек юбилейығыҙ менән ҡотлайбыҙ. Күңел байрамығыҙ матур табын янында яҡындарығыҙ менән бергә үтһен. Йыр бүләк кәйефегеҙҙе күтәрһен. Ol yapıqısı bilinə, kişib günə tura, qıyıq bəyləb ağaq yağlığın. Əsəyi bəli şala, mistən qümər tartıb, şulda yunğan əsəyim var minin. Şıxılam yırlap, qapqasıların xırlap, əsəyə bəlişindəy olmaya şul. Yuqula yuq təmli bulmay şulda, əsəyə qıvıq bulub olmaya şul. Dağına qonaq olub yürüyəmdə, ay hürmətlər görüb tulub dəldə. Əsəyi bəlişinin təmi dillərimdə, nində yıraq-yıraqlarga gitəmdə. Şunda
Юла юк тәмле булмай, шулда әсәйгүк булмай шул. Юла юк тәмле булмай, шулда әсәйгүк булмай шул. Юла юк тәмле булмай, шулда әсәйгүк булмай шул. Кисә 28 октябрьдә үҙенең 80 яшьлек юбилейын Башҡортостандың ат ҡаҙанған нефтсеһе, хеҙмәт ветераны, Рәсәйҙең ат ҡаҙанған нефт эшкәртеүсеһе Мәҡсүт Ғаффан улы Ғосманов билдәләгән. Ғүмер байрамы менән уны ҡыҙҙары Зөлфиә, Гөлнара, кейәүҙәре Фирдәүес, Динар, Ринат, ейәндәре Элина, Альберт, Алмаз, бүләләре Давид һәм Эмиль тәбрикләй. Мәҡсүт Ғаффан улы сығышы менән Краснокама районы Яңы Ҡайынлыҡ ауылынан. Мәктәптә белем алғас, Өфөнөң 1-нче техник училищеһына уҡырға инә. 1961 йылдың 15 декабрендә Өфөлә ул йәш сибәр ҡыҙ менән таныша. Улар оҙаҡ дуҫлашып йөрөй. 1963 йылда Мәҡсүт Ғосманов Совет армияһы сафына алына. Ҡайтҡас, 1966 йылдың 23 декабрендә Зәкиә Йәләлдит ҡыҙы менән өйләнешәләр. Быйыл уларҙың никахтарына 56 йыл тула. Мәҡсүт Ғаффан улы 42 йыл Яңы Өфө нефт эшкәртеү заводында эшләй. Ул хеҙмәт юлын ябай эшсе булып башлай. Әрменән һуң нефть техник институтының киске бүлегендә уҡый. Уны тамамлағас, заводта инженер, 22 цехтың начальнигы вазифаһын башҡара. Ғосмановтар матур ғаиләлә 2 ҡыҙ үҫтерә. Уларға юғары белем алырға ярҙам итә. Бөгөн улар ғаиләләре менән ҡәҙерле атайҙарына ихлас теләктәрен, рәхмәт һүҙҙәрен юллай. Атайыбыҙ эшһөйәр, яуаплы кеше, һәр ваҡыт ҡуйған маҡсатына ирешә. Иғтибарлы, хәстәрлекле атай, ихтирамлы, йомарт олатай һәм ҡарт олатай ул. Ҡәҙерле беҙ, юбилейың менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Беҙгә күрһәткән ярҙамың, хәстәрең, ғаиләм тип өҙөлөп тороуың баһалап бөткөһөҙ. Рух көсөң, йөрәк дәртең һүнмәһен. Киләһе йылдарҙа түңәрәк табындар артына бергәләп йыйылырға яҙһын. Һине яратабыҙ һәм һинең менән ғорурланабыҙ. Әсәйбеҙ менән тағы ла оҙаҡ йылдар ҡыуанып, беҙҙе ҡыуандырып йәшәгеҙ. Тыуған көнөң менән ҡотлап, атай, ниҙәр теләһәк тә аҙ һымаҡ. Киләсәгең яҡты булһын тибеҙ, моңло дәртле оҙон ер һымаҡ. Сәләмәтлек һине ташламаһын, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың. Изге хәбәр менән ҡыуандырһын, һин үҫтергән ғәзиз балаларың. Kayala
24 октябрь бөтә гаиләбез өчен һәр вакыт шатлыклы, чөнки тап шул көндә яраткан атайыбыз, картатайыбыз Мансур Галиуллин дөньяга килгән. Ошо көндәрдә кадерле кешебезгә 75 яшь тулды дип башлана сираттагы котлау. 75 дип әйтүе генә анһат. Ошо аралык эчендә күпме шатлык, куанычлар кисерелгән. Тырышлык, тир түгелгән, хәсрәт югалтулар да урап үтмәгән. Мансур Сәфәр улы сыгышы менән Силәбе өлкәһе Куса районы Петрушка авылыннан. Стәрлетамак дәүләт педагогия институтын тамамлагас, юнәлтмә буенча уны Кыйгы районына җибәрәләр. 40 ел гомерен педагогикага багышлай. Арыслан авылы мәктәбендә балаларга математика һәм физика фәннәреннән белем бирә. Намыслы хезмәте өчен Башкортостандың атказанган укытучысы исеме менән бүләкләнә. Арыслан авылында ул тормыш юлдашын Рәмилә Әнүәр кызын осратып өйләнә. 3 балага гомер бүләк итәләр. Ата-әсәйбез бездә тормыш мәктәбенә, кирәкле һөнәрләргә өйрәтеп, егәрлелек, матурлык өлгеһендә тәрбияләп үстерде. Бөтә эштең рәтен беләбез, тормыш юлында югалып калгандардан түгелбез. Аллага шөкер. Икеһенә дә мең рәхмәтләребез яуһын. Кызганычка каршы, бунан 16 ел элек әсәйбез якты дөньянан китеп барды. Хәзер атай Рәкыя апай менән дөнья көтә. Касан кайтсак та, бездә Рәкыя апай тәмле аштары, татлы ризыктары, көләс йөзе менән каршы ала. Шуннан Өфөгә күстәнәсләрен өйеп җибәрәләр. Барыһы өчен дә олы рәхмәт һеҙгә. Ошондай зур һәм якты юбилейын каршылаган атайыбыз, картатайыбызга иң изге һәм матур теләктәребезне юллайбыз. Алдагы гомер йылдарында тормыш юлыңды именлектә, һау-сәламәт булып, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтәргә ятһын. Киләсәктә лә балаларыңдың, yeğenләреңдең, кардәш тугандарыңдың шәфкатьлеген, мәрхәмәтен, игътибарын һәм хөрмәтен тоеп, тыныс картлыкта гомер ит. 75 яшь әле матур гомер, борсылма һин килгән картлыкка. Исәнлекте күбрәк бирһен Ходай, калган гомер үтһен шатлыкта. Был юбилей әле тик бер баскыс, бейеклеккә барган юлдарда. Сәламәтлек, бәхет һәм уңыштар юлдаш булһын бик күп йылдарга. Котлау менән балалары Илнур, Илһам, Илназ, кияүе Эдик, килендәре Эльвира һәм Светлана, yeğen-yeğenсәрләре Ләйлә, Камила, Рамиль, Рамина, Рияз һәм Арыслан тәбрикләй. Ихлас котлауга Сиражетдиновтар, Сафиндар, Ямаевтар, Муратшиндар гаиләләре һәм башка тугандары кушыла. Авылдаштар арасына ата йорты, біз бәүелгән наҙлы бишек, біз бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө яҡҡа, таралы хаҡта төрлө яҡҡа, асыҡ әле ишек алдарында сирәм, бала сағым шунда күрәм, һыу буйдарындағы талдар, шундай күркәм, ата йорты, біз бәүелгән наҙлы бишек, біз бәүелгән наҙлы бишек. Таралы хаҡта төрлө